Vwala, 65 an ki ou misie ki ou pe dir. Wi. Ou kapav travay 65 an, bann dimoun ki travay dan biro, sa zot kapav travay ziska 70 an osi, 100 an osi, zot kapav travay. Be kouma bann sofer bis travay kontroler, zot pa pou kapav travay, sa deziem labourer sa ki ena, parski aster nepli ena labourer kouper kann. Be labourer kouper kann, aster inn sanze, vinn sofer bis kontroler. Kot kapav travay ziska sa laz la, bourzwa? Tou sa ki ou panse dan ou latet, ou vinn dir, ou dir ki lasante dimoun, eski sa permet zot pou kapav travay ou pa? Avek tou respe, mo pou dir ou mersi, kalkil bien ki ou pe fer avan de mwa ki traverse. Vwala, mersi. 60 an. Me 60 an, li pa posib pou enn ti dimoun sofer bis, travayer bis, li pe fer mal, e sirtou bann bis ki, ou pe roul enn bis, mo krwar, inn gagn, mo krwar, 40 an, bis la pe kontign roule. Kouma dan Lerop, ou roul 5 an, bis la ou met dan kwin. Me isi, non. Kouma dan Lerop, ou roul enn loto 2 an, ou met masinn la dan kwin, ou aste enn masinn nef. Isi, masinn nef la, li pe vinn ziska sosi, ziska feray, latol, li pe sorti, ou ankor pe roule enn. Apre, al get nou medikal, tansion, diabet. Diabet, ou pena diabet, kan ou al lopital, ou gagn diabet. Ou al klinik, ou pena diabet. Be kot nou pe ale? Mersi.